Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Ermera selebra festa Natál no simu tinan foun 2022. Serimónia Natál no tinan foun hamutuk ne'e hala'o iha salaun parokiál Gleno, sábadu, loron 8, fulan Janeiru, tinan 2022. Selebrasaun ne'ebé nakonu ho amizade, partisipa mós husi Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera Eusébio Salsinha, Prezidente CCI-TL Oscar Lima, membru CCI Ermera no família tomak. Prezidente CCI-TL Oscar Lima hateten, tinan foun ne'e sei lori rahun di'ak, susesu ba membru hotu. Nune'e, husu ba membru CCI-TL tomak atu servisu maka'as hodi harii ekonomia no dezenvolve rai ne'e. Primeiru tudu, ita, prontu, bom ano ba ita, ita hotu-hotu tama iha tinan foun 2022. Ita espera katak tinan foun ne'e sei lori rahun di'ak mai ita hotu, susesus mai ita hotu, susesus mai ita hotu, jornalista, ne'e mós tenke ser importante. I ha'u-nia haree ne'e mak natar inisiativa ne'ebé ke di'ak, husi Câmara de Comércio e Indústria Munisípiu iha inisiativa di'ak atu halo festeja tinan foun ho Natál ho tinan foun. Ida-ne'e ba ita ne'e importante. Maibé ita espera katak, depois de halo tiha ne'e, depois tenke fila fali ba servisu para nu'usá mak atu dezenvolve rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak importante. Entretantu, Prezidente CCI Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Ermera Luis Alves Tilman hateten, tinan-tinan sempre selebra Natál no tinan foun hamutuk, exetu tinan 2019 no 2021, tanba pandemia COVID-19. Luis Alves Tilman espera iha tinan 2022 ne'e, membru CCI Ermera hanesan mós timoroan sei susesu di'ak liután. Tinan-tinan ami iha eventu sira hanesan ne'e. Só tinan rua mak ami labele halo tanba pandemia COVID-19 ne'e. Iha 2020 ho 21. Mas komu agora normál ona, entaun ami-nia organiza hanesan maka empreza sira hotu, tinan-tinan ne'e kultura tiha ona ba emprezáriu Ermera oan sira. Hotu-hotu sempre tau hamutuk ideia, tau hamutuk kustu, buat sira hotu hodi halo festeja Natál hamutuk ho sosiedade hotu. Iha parte seluk, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera Eusébio Salsinha mós hato'o boas festas tinan foun 2022 ba membru CCI Ermera ho povu no juventude Ermera. Festa Natál hamutuk ne'e taka ho divertimentu, animasaun husi banda múzika Omo Lua Son Gleno. Husi Gleno, kapitál munisípiu Ermera, reportajen Venícia Martins, Sabina Sancha, Televizaun Timor Post.